Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˬ ha pa 16 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 14, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 14. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-oˆ. 1894 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Philadelphia venˇ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, bon yaˇ kaꞈ maˇ maˇ ve hk'e le, bon yehˬ kaꞈ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw chehˇ kuiˬ chi k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sunday school k'oˆ ve ca henˇ la ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, bon yaˇ tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˆ hk'aw ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ca henˇ la ve pa taw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui maˇ daw htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Teˇ nyi teˇ shawˉ naꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ a leh hawˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve, haiˬ diˬ meh ve, haiˬ diˬ meh ve yaˇ miˇ ehˉ chi hawˬ chehˇ ve htaꞈ maˇ pa taw hawˬ ve le k'oˆ leh awˬ hk'aw mui kuiˬ maˇ cawˬ la awˬ k'oˆ ceˇ. Chi pa taw saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ leh, chaw a ciˉ maˇ mui maˇ ve awˬ kaˬ lo cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ mui g'a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ leh mui piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ hui awˬ hpu shi maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, bon yehˬ lonˉ chi hui hui te maˇ g'a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, bon yehˬ lonˉ chi hui hui te leh nawˬ hui hk'e le ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ haiˬ diˬ chi suh ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ pa awˬ e bon yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ awˬ bon lawˬ caˍ ve Sunday school henˇ caˍ jaˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e chi saˍ laꞈ htaꞈ ca kuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ suh meh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A ciˉ gaˬ laˬ k'oˆ leh saˍ laꞈ chi htaꞈ k'ai leh, yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ leh veuꞈ k'aˇ peˍ piˇ a te, yaˇ ehˉ chi htaꞈ chiˇ taˆ ve teˇ yanˇ, aˉ poꞈ poˆ tehˉ awˬ hk'aw lo awˬ htiˇ ehˉ teˇ maˬ ce la ve ceˇ. Awˬ htiˇ ehˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpu pehˇ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. G'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 57 pehˇ cawˬ ve law. Dollar 57 cent naˉ, 57 cent cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ ehˉ teˇ cawˆ bvuhꞈ keu taˍ law ceˇ. Hpu ehˉ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ chiˉ hui hui te tuˬ ve leh, ngaˬ hk'e le ve yaˇ ehˉ hk'a biˇ bon yehˬ hk'aw lo Sunday school g'a henˇ tuˬ awˬ pon tanˇ piˇ taˍ ve hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ a law ceˇ. Chi pa taw saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ nyi ma heuˆ jaˇ. Chi pa taw teˇ shiˉ htaˇ yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi ve, yaˇ miˇ ehˉ chi ve hpu tanˇ 57 pehˇ ve chi ve awˬ lawn bon maˍ piˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma heuˆ ve, haˍ g'awˇ ve pa taw te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haˍ g'awˇ leh te maˇ g'a. Awˬ lawn chi ve awˬ liꞈ shaˉ taˇ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ shiˍ leh, liꞈ shaˉ taˇ bvuhꞈ paˍ chi kaꞈ hpu htiˇ ehˉ le, hpu htiˇ ehˉ chi ve leh hpu yaw ehˉ chi ve leh yaˇ miˇ ehˉ bvuhꞈ a ve liꞈ chi htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh teˇ pawˆ liꞈ shaˉ taˇ hk'aw k'awꞈ keu tawˆ piˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e te keu tawˆ a ve htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ g'a g'aw htaˇ nyi ma k'awꞈ heuˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ vuiˬ hawˇ ve yehˬ te hawˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ chi oˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le nyi ma k'awꞈ heuˆ jaˇ la ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, teˇ shiˉ gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve geh saˍ laꞈ geh laˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ chi hui hui ve uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ ve oˇ kaˬ lo yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ te keu laˇ tuˬ ve, oˇ ve nawˬ hui htaꞈ haw laˇ k'oˆ ve ceˇ. Saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, miˬguiˬ chi hui ve yehˬ lonˉ chi hui hui ve ngaˬ hui vuiˬ tuˬ ve ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ hteˇ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, maˇ loˍ. Yehˬ miˬguiˬ chi hui hui ve yehˬ lonˉ chi hui hui ve htaꞈ te tuˬ vuiˬ tuˬ awˬ pon nawˬ hui hpu chi ma ma cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Yaˇ miˇ ehˉ haiˬ diˬ tanˇ taˍ ve 57 pehˇ piˇ laˇ k'o peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu hpu kaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ. Yaˇ miˇ ehˉ haiˬ diˬ yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ liꞈ henˇ yehˬ lonˉ chi hui hpehꞈ tuˬ yawˇ dawˇ a ve, awˬ pon yawˇ taˇ ve 57 pehˇ ve chi tiˉ ngaˬ heuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpu 57 pehˇ oˇ ve htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ hteˇ lonˉ chi awˬ Philadelphia chi awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, chaw 3000 g'aˇ hk'e mui leh bon lawˬ g'a ve bon yehˬ lonˉ teˇ yehˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon Temple University naˉ, Temple University k'oˆ ve bon hk'aw lo bon cuˇ yiˍ henˇ ve university lonˉ kaꞈ teˇ yehˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Good Samaritan Hospital tehꞈ k'oˆ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve shiˉ yoˬ kaꞈ teˇ maˬ te leh tanˇ piˇ ve yoˬ. Chi ma ma te tanˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ 53 ceh tiˉ heuˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi 53 ceh tiˉ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa piˇ leh, uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi hui hui chi ma ma cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo, 113 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn chi, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh tiˉ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ 5000 g'aˇ hk'a bvuhˉ g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka nehˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve bon yehˬ te tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ tiˉ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui tanˇ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve k'oˆ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve k'oˆ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ maˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. 24 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ naw tawehˉ teˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Haꞈ geh liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ geh awˬ ceuˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ hpu shi ca maˇ g'a hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Hpu kaꞈ shi kaꞈ ngaˬ ve yoˬ ceˇ. Htaꞈ pa taw ngaˬ ve mawˇ htaꞈ nawˬ hui ngaˬ ve kanˉ awˬ pon maˇ piˇ laˇ ve le tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ pon htaꞈ ma pa taw maˇ piˇ laˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ve awˬ to nawˬ ve dawˇ ve laˇ, nawˬ ve awˬ to chi jeꞈ hpehꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ e tuˬ ve, nawˬ ve co ha kaꞈ nawˬ ve tehꞈ dawˇ ve laˇ, nawˬ ve co ha chi ve a, G'uiˬsha ve G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ e tuˬ ve, nawˬ geh cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ nawˬ ve dawˇ ve laˇ, maˇ heˆ, nawˬ suh laˇ k'o chi ve a, miˬguiˬ htaꞈ ceh g'a k'awꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh g'a k'awꞈ teh haˉ taˉ tuˬ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ nawˬ ve tehꞈ dawˇ ve laˇ, maˇ heˆ, nawˬ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ yawˇ cawˬ a ve, nawˬ suh k'o kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ chehˇ a tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nawˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yoˬ, hk'a peu-eˬ ngaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tuˬ ve neˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ve mawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 24 maˬ. Tawˇ naˇ ve ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ, paw sha jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shawˍ yehˇ puiˉ jaˇ chehˇ ve htawˇ, haˍ g'awˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hpu yehˇ laˇ ve cawˬ mehˆ hk'e kaꞈ paw sha jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tuˍ jaˇ neˇ jaˇ tsuhꞈ jaˇ chi maˇ chi mehˆ pehˇ yehˇ mawˬ kaꞈ maˇ paw sha mawˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ peun keu puiˉ ve leh maˇ keu puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve hpu teˇ meunˍ lehˬ, hpu ceh yawˇ nawˬ guˇ piˇ hk'aw ceh chehˇ taˍ ve k'o, teˇ meunˍ ceh cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve hpu teˇ meunˍ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ tanˇ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o teˇ kaˬ kaˬ lo nawˬ awˬ peu a laˇ ca keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo awˬ yawˬ awˬ mehꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ mehˍ peuˬ ve maˇ heˆ, yehˇ leh maˇ la tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ ve. Chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ peunˇ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ kaˍ te k'o, awˬ peunˇ a laˇ k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ peunˇ a laˇ k'oˆ ve chaw mehˍ tcuh maˇ hpehꞈ. Awˬ yawˬ awˬ mehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve, awˬ peunˇ a laˇ keu maˇ k'o, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ kaꞈ g'a maˇ ve, awˬ peunˇ a laˇ maˇ keu ve chaw k'o, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw, yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve mawˇ aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ ehˍ maˇ la tuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teh baˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve mawˇ aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ hpoˇ la maˇ la tuˬ te g'a ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ maˇ awˬ hk'aw lo awˬ peunˇ keu g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ ceh yuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ taˇ leuˉ le. Nawˬ geh lo hk'aˬ ma htiˆ teh ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ ma piˇ-oˬ le, hk'aˬ peu hk'aˬ ma keu-oˬ le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, yaˇ miˇ ehˉ haiˬ diˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ yaˇ ehˉ awˬ chawˇ pa laiˉ g'aˇ Sunday school g'a henˇ tuˬ ve yehˬ lonˉ te g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le, 1008 ha 64 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, 57 sehˆ naˉ 57 pehˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, i ve hpu tiˉ k'o maˇ heˆ, awˬ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve hpu tanˇ ce ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a piˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yuˬ leh yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon leh nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ maˇ piˇ a leh maˇ te k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, nawˬ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ geh lo uiˍ jaˇ ve kanˉ maˇ hpehꞈ tawˆ la sheˍ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te laˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o jeꞈ hk'aw ceh g'a k'oꞈ e taˉ tuˬ ve htawˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha g'a k'awꞈ la tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ peuˬ ve htaꞈ, yaꞈ nyi g'a shiˍ g'a yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ law. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ hoꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Gu taˍ leh te ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ g'a gu taˍ htawˇ g'a te ve kanˉ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, yaꞈ nyi te keunˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ leh gu nehˬ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ nawˬ geh lo jiˆ laˬ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ k'o, ga piˇ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh maˇ ce peu gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ dawˇ sha leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh pawˇ daꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi biˇ la tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh awˬ bon daꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ ve naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, miˬguiˬ chi mvuhˇ awˬ hpawˇ miˬ awˬ ceˬ awˬ hawˉ na hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.